Pathian hrang na sunglawi tuk. Kei cu mi ka bang lo. Ka hmel a sia, thiammi khal ka nei lo. Mi hnakin ka niam cuang na ti pang maw? Leitlun mipum 7.8 billion lakah nangmah vek pakhat hman an um lo. Pathian in special ih a lo design mi, ṭha le mawi a ti dan bik ih a lo tuahmi na si. Nangmah le nangmah na zavawk tikah sambaunak ih khat, zianghman lo ah na ruah tawn tla a si men thei. Asinain sersiamtu Pathian cun a duhthusam mawi le ṭha a ti dan bik ih a lo sersiammi na si. Na san le niam, na thinsau le tawi, na ṭongkam thiam le thiam lo, na aw ṭhat le siat, na samphang tiang a lo siartu Pathian in a lo iai lo, a lo hnong lo. Curuangah nangmah le nangmah khal zaangfah aw in zohniam aw nawn hlah. Lei le van ah mawi ṭha a lo titu bik hi minung si loin a lo sersiamtu Pathian a si. Pathian hmuhnak ah ka sunglawi tuk lawmmam tiah ti thlang aw. Leitlun ah tumtahnak le sullam nei loin a rung suakmi na si lo. Sentlung paṭo in ram le hmun pakhatkhat ih ṭosual khal na si lo. Pathian in tumtahnak le duhsannak tumpi nei ih a lo tuahmi na si ti kha hngilh hrimhrim hlah. Na nun ah ziangvek harsatnak le buainak na tong a si khalle na beidong in a sung pe mei hlah. Tlanghrap lakih thingkung ding cu a sa a hnget ih olte in tan le phel a theih lo. Cubangtuk in na nun ih harsatnak le buainak pawl hi pitling ko lo tuahtu thil pawl an rak si sawn. Hringnun ah midang ih lom le porh lawnglawng beisei hlah. An lo lom lo le porh lo caan ah na riah a sia ding. Cu hnakin thinlung thiang thawn na tuah dingmi diktak kha tuahsuak tum sawn aw. Pathian hin leitlun ah thil tampi lo duhsakmi a nei ko nain, cu pawl hmuahhmuah hnakih amah thawi nan pehzom awk ding hi amai minung ngaingai na si ding hi a lo duhsak bikmi a si ti kha hngilh hlah. Sual sungah na tlak leng, na tikcu caan na hmang ih na lut thuk vivo a si len, a rei hlanah na ṭahnak le sirawknak a nai tinak a si. Cu hnakin mi tam sawn ih duh lomi le hril lomi si khal sehla, sual tlansannak nun na nei a si len, na hmaiah lungawinak le thluasuahnak in a lo hngak a si. Nun pakhatte na nei ih cuih na hringnun cu a tawi tuk. Ziangtik tiang caan na nei ti na thei lo. Curuangah na tisa duh diremnak le sual tuahnak hrangah hmang hlah. Pathian sunlawinak hrangah nung sawn aw. Na tuah thei tawkin mikip hnenah thil ṭha tuah awla, nangmah lam na cangvaih thei nawn lo tikah na hrang le na ai ah Pathian nung a cangvai ding. Na hringnun uluk awla Pathian mithmai zoh in nitin nung aw. Cucu thluasuahnak hrampi, nun diremnak hrampi a si. Hi thu hmuahhmuah ih tlunah sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a daan thlun aw. Pathian in milai a tuahsannak cu himi hrangah a si. Pathian cun ziang hmuahhmuah kan tuahmi tlunah thu a ṭhen ding. A ṭha siseh, a sia siseh, a thupte ih kan tuahmi par tiangin thu a ṭhen ding a si. Pathian in ngaithlatu zate thazaang